Saluton al ĉio, jen vi dia via dio. Hodiaŭ mi havas iom da freneza novaĵo kiu okazas en mia vivo ĝuste nun. Do mi ne scias pri ĉi tio antaŭ tago aŭ antaŭ monato. Mi ĵus malkovris la tutan aferon ĉi-matene. Do mi devas doni al vi iom da historio. Mi loĝas en Sidnejo, la plej granda urbo en Aŭstralio, kaj ĝi estas en ŝtato kiu nomiĝas Novsudkimrio. Sed miaj gepatroj kaj miaj du pli junaj fratoj loĝas en ŝtato kiu nomiĝas Tasmanio. Tasmanio estas insulo kiu pendas de la suba parto de Aŭstralio kaj estas ege for de ĉi tie. Do antaŭ 20 jaroj ankaŭ mi loĝis tie, sed pro diversaj kialoj mi devis elmoviĝi kaj nun mi estas en Sidnejo kun mia edzino. Do miaj gepatroj loĝas tie kaj ili loĝas en urbeto kiu nomiĝas Huonville. Tio estas grava informo, memoru la nomon Huonville. Kaj Huonville esence estas kolekto de bienoj, kelkaj domoj kaj pluraj butikoj, kaj ĉiuj ĉirkaŭas ian mezan lokon, mi supozas, kiu konsistas el tiaj kelkaj butikoj. Do miaj gepatroj loĝas ĉe la rando de tiu urbeto, tuj apud la arbaro, kaj esence la arbaro estas ene de la urbeto mem, ĉar la urbeto estas tiom malgranda. Se vi volas vidi la urbeton, simple iru al miaj filmoj pri Tasmanio, kiun mi faris antaŭ jaro aŭ du. Antaŭ monato, mi legis en la novaĵo, ke ekaperis kelkaj incendioj en Tasmanio. Kompreneble mi tuj kontrolis, kaj la incendioj estas ege fore de la urbeto, kie troviĝas miaj gepatroj, do mi ne timis. Sed ĉiu matene mi iris al la necesejo laŭritme kaj mi fekegas legante la novaĵon. Ofte ne estas novaĵo pri tio kio okazas en Tasmanio, ĉar Tasmanio estas tiel malgranda loko en Aŭstralio. Sed iom post iom ekaperis pli kaj pli da novaĵo pri incendioj tie, sed ĉiuj el incendioj estas ege for. Do mi ne timis. Sed ĉi-matene mi vekiĝis, iris al la necesejo, denove legis la novaĵon kaj tuj legis multajn artikolojn pri tio, ke nun la incendioj rapide aliras Huonville. Kaj kompreneble mi timas, ĉar miaj gepatroj loĝas sur la rando de Huonville. Tuj mi volas telefoni al ili, sed mi ne povas kontakti ilin. Mi ne scias kial. Verŝajne ili estas laboreje, sed mi esperas, ke estas tio, sed mi ne scias. Kaj mi legas tiajn novaĵartikolojn. Publikaj sanservoj petegas, ke loĝantoj de Huonville eskapu el la fumoj. Kaj kiam mi legis la artikolojn, temas pri tio, ke nun fumoj estas fluantaj en la urbon mem. Kaj miaj gepatroj loĝas sur la rando de l' urbeto, sur deklivo. Do since ilia domo estas ĉi tie sur la deklivo, kaj supre estas arbaro, kaj sube estas vojo, kaj tuj apud tio estas arbaro. Kaj mi pensas, oh, kio okazas? Mi scias, ke mia panjo havas Facebookon, sed mia panjo, samkiel ĉiuj el miaj familianoj, esence ne uzas la interreton. Ili simple preferas ne ĝin uzi. Tio estas iom freneza, ĉar mi tro uzas ĝin, sed ĉiuokaze miaj gepatroj ne uzas ĝin. Kaj mi vidis preskaŭ nenion, sed subite ekaperis afiŝon de mia panjo. Do jen la afiŝo. Kaj mia panjo diris: "Nia plej matura katino malaperis. Se vi vidus la katon, bonvolu telefoni al ni. Jen la telefonnumero de mia panjo." Kaj mi pensas, oh, kio okazas? Kaj tiam tuj poste oni demandis mian panjon, kio okazas? Kaj mia panjo tiam diris: "Ni ankoraŭ estas ĉi tie en Huonville. Policanoj alvenis nin kaj petis, ke ni eliru el Huonville. La policanoj esence volas evakui miajn gepatrojn marden. Do nun estas kiu tago? Nun estas ĵaŭde. Kaj tiam miaj gepatroj diris: "Ni ne volas eliri el nia domo, kaj la incendio estas 1 aŭ 2 kilometrojn for laŭ la vojo." Do la incendio estas ege proksime al la domo, kaj kiam mi legis la novaĵon, ne temas pri unu incendio, temas pri 26 incendioj venantaj el ĉiu direkto al la urbeto. Do estas tute freneze, kaj mi ne scias pri ĉi tiu tuta afero ĝis mi legis la novaĵon, ĉar miaj gepatroj estas tiaj homoj, ke ili
absolute ciam, ne volas ĝeni min, ne volas ĉagreni min. Do miaj gepatroj ne telefonas al mi kaj sciigas min pri aferoj, krom se iu el la familio mortos. Do mi nun estas iom timema pri ĉi tiu tuta afero. Mi scias, ke verŝajne absolute nenio okazos, ĉar miaj gepatroj loĝas en la kamparo dum ege longe kaj scias kiel sekurigi sin, sed kompreneble mi simple sidas ĉi tie kaj pensas, kiu la fek okazos, ĉar mi ne povas telefoni al ili. Do mi simple volas sciigi vin pri tio, ĉar tio okazas en mia vivo ĝuste nun. Kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, vi scias kion vi devas fari. Ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj mi ne timos vin, ĉar mi estas iomete timema ĝuste nun.